Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante bhikkhavo, ime amanussā yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgā candā ruddhā rabbasā arayasukā vehesakā imesaṃ candassa ruddhassa rabbasassa arayasukassa vehesakassa tiṭṭhanti ceva gamyanti ca kusāni ca imehi vehesitāni tiṭṭhanti ceva gamyanti ca. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, taṃ kho imesaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā verā imasmā ārāmā pavassanīyakammaṃ kareyya. Na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti hetāyanti. Suṇātu me bhante bhikkhavo, ime amanussā yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgā canda ruddha rabbasā arayasukā vehesakā imesaṃ candassa ruddhassa rabbasassa arayasukassa vehesakassa tiṭṭhanti ceva gamyanti ca kusāni ca imehi vehesitāni tiṭṭhanti ceva gamyanti ca. Taṃ kho imesaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā verā imasmā ārāmā pavassanīyakammaṃ karoti. Na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti yatthāyasmato khamati. Imesaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā verā imasmā ārāmā pavassanīyakammaṃ. Na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti kātuṃ nassa yattha nakkhamati. So bhadeyya. Dutiyampi idamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante bhikkhavo, ime amanussā yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgā canda ruddha rabbasā arayasukā vehesakā imesaṃ candassa ruddhassa rabbasassa kañcapakubhaṇḍanāgānaṃ, imadhamma vihārā, imadhamma ārāmā, pabbājanīyakammaṃ karoti. Nāyamehi amanussehi yakkhakañcapakubhaṇḍanāgehi, imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, ucchappanti, yattha yathāvato khamati. Imesaṃ amanussānaṃ yakkhakañcapakubhaṇḍanāgānaṃ, imadhamma vihārā, imadhamma ārāmā, pabbājanīyakammaṃ. Nāyamehi amanussehi yakkhakañcapakubhaṇḍanāgehi, imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, ucchappanti, tātuṃ yattha yathāvaṃ khamati. Kho bhadeyya, tatiyampi idamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me abhante taṃ kho ime amanussā yakkhakañcapakubhaṇḍanāgā santā russā sabbattha abyāpajjhā vihesakā. Imesaṃ santattha russatha sabbattha abyāpajjhā vihesakatā dissanti ceva suyyanti ca, kunāpi ca imehi vihesitāti. Dissanti ceva suyyanti ca. Taṃ kho imesaṃ amanussānaṃ yakkhakañcapakubhaṇḍanāgānaṃ, imadhamma vihārā, imadhamma ārāmā, pabbājanīyakammaṃ karoti. Nāyamehi amanussehi yakkhakañcapakubhaṇḍanāgehi, imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, ucchappanti, yattha yathāvato khamati. Imesaṃ amanussānaṃ yakkhakañcapakubhaṇḍanāgānaṃ, imadhamma vihārā, imadhamma ārāmā, pabbājanīyakammaṃ. Nāyamehi amanussehi yakkhakañcapakubhaṇḍanāgehi, imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, ucchappanti, tātuṃ yattha yathāvaṃ khamati. Kho bhadeyya, kataṃ bhadeyya, imesaṃ amanussānaṃ yakkhakañcapakubhaṇḍanāgānaṃ, imadhamma vihārā, imadhamma ārāmā, pabbājanīyakammaṃ. Nāyamehi amanussehi yakkhakañcapakubhaṇḍanāgehi, imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, ucchappanti, khamati. Taṃ khatha tasmā tuṇhī, evametaṃ dhāre.